Pakon agama mantong meutheun di Aceh? Karena na para ulama yang komit dan ikhlas selalu menyambung ilmu warisan Rasulullah hana geupiôh-piôh. Ubit-ubit lôn tinggai lôn. Karena lôn, nek lôn tuan pimpinan dayah. Ureuëng chik lôn tuan pih pimpinan dayah. Ha, lheueh nyan keluarga-keluarga rot umi pimpinan dayah, termasuk abang umi itu Abon Aziz Samalanga. Nyan lôn kalon watée nyan, hana bantuan sapat selain dari umat. Ulama komit, umat bantu bacut sapo peugét dayah. Sehingga nyang peutimang-peutimang agama nyan rot keuhidupan meuri krisis udeb. Han geuteumé that mita raseuki bak geupeutimang aneuëk gob. Sehingga aneuëk-aneuëk droe meumasalah hana sapeue. Sehingga nyang jeuet keu aneuëk teungku, kadang-kadang watée gohlom muphom, na sesali. Yah gob deuh geumeuaneuëk geujak jok bak yah geutanyoe. Nyan teumbangai. Ayo, ka teumikir. Jih aneuëk gob na yah bloe tangieng mini, bloe nyoe ka mita raseuki keudroe. Aneuëk jak jok bak yah geutanyoe, yah geutanyoe hana geutupat mita raseuki, tanyoe ka keutan sapeue na, naseb jeuet keu aneuëk teungku. Ingat. Meupikiran. Óh lheueh nyan lom nyang seumeubeuet-seumeubeuet i gampông. Hai hana balée seumeubeuet jameun. Ka i rumoh teungku ju neumiet gampông beuet, masa an, en, on, ban, ben, bon, kan éh bak rumoh teungku. Nyan nyang tuha-tuha gampông mah. Nyan éh inan bak rumoh teungku. Woe malam dan lampu pane listrik jameun, kan éh inan bak rumoh teungku. Nyan sigohlom éh lé. Sigohlom éh. Cok bantai peugét keu bola. Sipa bantai meuhambo geupeue. Lheueh nyan barô éh. Lheueh éh ka deungoe na nyang tông ié. Ka teubiet ié inan bak rumoh teungku. Beungoh jak woe ju mandum. Peurumoh teungku peusapat gapeue. Lheueh nyan rhah ié aneuk gob. Tapi bak geumita pahala, ka keuh bak hana pahala. Ya keuh hinan sagai. Mungken na nyang peurumoh teungku meuteula ku meukawen ngon teungku. Ateulah geulo bagi leupah jrat teuh jeuet keu peurumoh teungku. Keu aneuk droe teuh mantong taurôh. Ié-ié aneuk gob payah taurôh. Pih meunyoe nyang na ka na geupike keu na pahala hana peue-peue nyoe jeuet keu amai keubaikan. Pih hék. Nyang keuh nyang beutôi-beutôi. Teuduek i rumoh aneuk jih, na péng minyeuk, lakée péng minyeuk. Nyoe jameun 50 rupiah péng minyeuk sibuleuen. Nyan teulakée. Teungku geujaweueb, "Peue teungku nyan siat péng minyeuk?" Thon nyang ka lheueh baru tajok 50. Nyoe ka geulakée 50 teuk, peue geujieb minyeuk i teungku? Nyan jawaban. Sehingga nyang aneuk-aneuk teungku, ya, itu dak yai. Nyan lagée teungku, irab ka keuhan, ka mak yah mantong. Tiga mak mantong. Gula lagée nyoe. Leupah jrat tu. Ha. Harus hana ada di cita-cita. Pakon watée kalon kehidupan fitnah. Nyoe teutapi ngon keikhlasan nyan, maka uroe nyoe meusambong agama nyoe. Nyan na dudoe barô na, ya, lé reformasi ka na badan dayah. Uroe nyoe ka jeuet keu dinas dayah. Nyan pih nyang hana péng nyang keu dayah. Alah na pokir lé nyoe. Ya keu jatah nyoe keu hana pokir lé ka keutan. Ka jitamli keu jameun lom lé nyoe. Nyan pih hana sirata. Seakan-akan, ka dak seakan-akan. Nyan aneuk nyang tinggai dayah, nyan manusia impor mandum. Kon masyarakat hana that peureulée bantu. Sehingga uroe nyoe pendidikan formal cuma 6 jam dengan bermacam biaya. Dayah, pesantren 24 jam, keubutuhan jih lagée keubutuhan sebuah rumah tangga. Dengan dukungan yang minim, tetapi karena kuat dengan keikhlasan. Nyoe uroe nyoe ka mulai sadar ureuëng. Uroe nyoe sadar geuh lheueh na aneuëk hana mé. Tinggai luwa icok lé narkoba. Ka jeuet ka keunong narkoba. Óh lheueh nyan nyang dara ka ipeuplueng lé agam laén. Ka ipeuplueng bak lewat pertemanan, bak Facebook nyan lé nyoe. Ka ipeuplueng. Aneuëk geuh dara, keudroe lam kama hana ijak saho, meutuwah that aneuëk lôn meupike. Sopan ikeudeh. Watée geupeukawen geujok lakoe ka itueng. Ilôn na teuman droe ku, ya. Teuman droe ku. Rupa jih iduek keudeh lam kama keudroe, imeungon meusaboh nyan. Pertemanan keunoe, pertemanan keudeh kan. Sehingga wali mujbir hana fungsi lé. Hana fungsi lé. Paksa payah. Bi teupaksa bi plueng. Itu hok plueng bi. Kana soe preh lah. Ureuëng chik hana geuteupeue pih. Aneuëk geugét-gét sopan, tiba-tiba ka keunong narkoba. Ka masalah lom. Ban geuneuk magun, ka hana lé kompor. Ho kompor, ka ipeubloe, ibloe seubu-seubu. Ka geubloe, ka geubloe kompor laén. Lheueh geubloe kompor watée keuneuk peuék ié ka hana ié, rupa jih sanjo ka hana lé. Soe cue sigam cue ka. Ka icue sigam, ka na pancuri lam rumoh nyan. Soe peulahé pancuri nyan, hai droe geuhamili keudroe. Pakon jeuet keu pancuri? Gara-gara keunong narkoba. Kamoe masalah lom. Ho tajak jok nyan. Nyoe pih tajok dayah. Na ruaman jak jok u dayah. I kamoe teungku dayah uroe nyoe ka susah. Hai meunyoe geujak jok u dayah kheun-kheun balée atau ruangan teumpat belajar mantong. Teumpat iéh, fasilitas imanoe. Pokok jih lagée lam rumoh tangga, itoe ék pih inan, itoe ié pih inan, imanoe pih inan. Dumpeue fasilitas beuna, teumpat éh beuna, péng that. Teuga hana meuhok mé teuh. Ah, susah. Nyoe ka mulai timoh keusadaran. Hana teuhok mé aneuëk peureuseh lagée uroe nyoe tatoh aneuëk lagée manok toh aneuëk lam umpung ceureumpék. Cok ceureumpék. Hana teuhok meujaga piléh. Karena lingkungan ka rusak. Beurapa kon jih keunong narkoba, padahai uroe jak sikula, keubai jak-jak sikula imeungon, ireumpok ngon narkoba. Sehingga nyoe resiko mandum-mandum. Beurangkat soe aneuëk meuresiko. Oh, hayeue that geutanyoe, nyan nyang paleng brat meuresiko, itarget. Maken aneuëk teungku, maken nyan itarget. Maken aneuëk ureuëng na péng, maken nyan itarget. Boh geutanyoe meunyoe lam rumoh tangga ka meumasalah, pajan maju lom? Saboh rumoh tangga, uroe-uroe gadôh kompor, gadôh breueh, nak tapike keumajuan ukeue. Peue keumajuan? Tanyoe deungon tapike kompor ka gadôh, teungoh ka gadôh lé lom, nyang keu nyan tapike han maju lé. Lam gampông ka ramé keunong narkoba, ka ramé pancuri. Nyan ureuëng gampông nyan ka keuh nyan. Kok jai pancuri, jai teuka pancuri keudroe. Pajan maju bansa dayah. Oleh nyan, nyang singoh nyang keunong narkoba nyan jeuet keu lakoe, ka han jeuet keu lakoe lé. Menderita peurumoh. Meunyoe aneuëk nyang inong keunong narkoba, meumasalah ngon lakoe. Beginilah cara perang akhir zaman, penjajahan akhir zaman. Itanyoe tapike, barô ijajah teuh beutrok teuntra mé budé jak cok asoe nanggroe, ka ipeureuloh ureuëng lé. Uroe nyoe na media sosial, teknologi nyan, teknologi nyang ka keucanduan. Canduan game. Uroe nyoe ka na chip, chip. Ya, ka canduan nyan, ya. Nyan ilakoe hana deh ka mita rezeki, hai tak jak u blang. Preh-preh gata nyan meuteurang keudroe. Lam seujarah pajan na ureuëng kaya ngon judi nyan. Ka laloe ngon ata nyan. Lheueh nyan laloe ngon game. Nyan meunyoe aneuëk ka keucaduan nyan, nyan tateukeudi mak ngon yah sakét, hana seumiké kiban cara beupuléh yah lôn. Iji hana laloe gata nyang keudroe, hana lé seumiké. Nek ku sakét nyoe pat tamita péng beupuléh, hana lé jisik nyan lom lé. Kiban nanggroe nyoe beumaju. Nyan hana lom lé nyan. Ka keucanduan deungon selera rendah. Akhirnya masa depan bangsa itu rusak. Nyoe kheueh kondisi nyoe nyang teungoh tahadapi. Sehingga manusia ka gadôh orientasi udeb. Taneuk peugah seujarah jahiliyah, han lagot lé, leubeh brat uroe nyoe. Seujabeue peugah yo teutap peugét acara Maulid Nabi seujarah kiban brok jahiliyah jameun. Oh, hana mupat tinggai awak jih lheueh deh. Hana soe cerita lé, mangat tacerita rot mantong cerita jahiliyah. Lheueh modern lom. Nyoe iban jarak. Watée takalon-kalon, ndak ada cara lain kecuali kembali kepada konsep agama. Karena pada hakikatnya keujahilian nyan boh masa Nabi sampai trok uroe nyoe hakikatnya sama, penampilannya saja yang berbeda. Maka uroe nyoe butuh solusi jih, perkuat orientasi hidup iman akhirat. Bék tenggelam dengan fatamorgana dunia. Bangun kesadaran dan keinsafan, dimulai oleh ilmu pengetahuan yang diwarisi oleh Rasulullah. إن الله وملائكته يصلون